saya akan menjelaskan bagaimana cara menerapi untuk batuk ya, untuk batuk lengkap. Oke, karena batuk ini kelihatannya batuk, tapi sebetulnya kompleks sehingga terapinya juga kompleks, meliputi yang berkaitan dengan pernafasan, juga kepala karena tempat batuk sendiri juga berkaitan dengan mulut dan sebagainya, dan tentunya adalah dengan fitnya seluruh tubuh. Oke. Kita pertama kali adalah bagian kepala ini kita pijat ini. Nah, kita pijat gini, bisa pakai alat atau nggak pakai alat ya. Terus turun kedua, karena ini kepala ini leher, maka bagian tiroid, kelenjar tiroid ini, yang ini. Nah, kita pijatnya gini caranya. Nah, gini. Tiroid ya. Nah, terus paratiroid. Nah, di sini tempatnya. Oke. Nah, ini paratiroid. Terus yang selanjutnya adalah kelenjar getah bening bagian lengkap, ada 3. Ini getah bening ini biasanya ini adalah titik untuk pusing. Jadi batuk berkaitan bergandengan dengan pusing biasanya kalau sudah terlalu batuknya terlalu kuat ya. Ini adalah kelenjar getah bening bagian kaki untuk titik pusing. Terus ini mata kaki depannya, ini adalah kelenjar getah bening bagian kepala. Jadi ini wajib dipijat gini ya, putar-putar. Terus ini adalah kelenjar getah bening bagian dada yang meliputi organ paru-paru yang diantara yang erat berkaitan dengan batuk. Oke, ini. Jadi untuk titiknya kaki kanan dengan yang kiri sama. Sekarang selanjutnya setelah kaki sudah, maka kita ke tangan. Dan tangan ini adalah titik yang paling dekat dengan kelenjar pernafasan. Jadi titiknya ini adalah ini paru-paru ya. Ini adalah meridian paru-paru. Dari paru-paru sini nomor 1 di sini. Di sini ini biasanya sakit kalau orang batuk digini kan. Nah, atasnya juga. Nah, terus ke samping sini, ke di antara ini, ke siku. Nah, ini biasanya juga sakit, adalah titiknya orang yang batuknya membuat sampai demam. Nah, terus selanjutnya adalah sini. Nah, ini. Nah, ini bagian ini kita pijit, biasanya juga ini sakit karena ini berkaitan dengan paru-paru secara langsung, masuk angin, demam dan sebagainya ya, pilek, ini titiknya ini. Oke. Nah, terus selanjutnya yang terakhir adalah ini. Nah, gini kan. Oke. Untuk tangan kanan dan tangan kiri sama. Kiri juga sama. Yang di sini, nah ini, nah inilah titik satu organ paru-paru. Oke. Atasnya juga ini, nah siku ini, tengah pertengahan ini, nah terus ke sini. Nah, biasanya itu sakit. Oke, terus terakhir ini. Oke, titik terakhir adalah ketika kaki sudah, tangan sudah. Yang terakhir adalah titik yang berkaitan dengan langsung yang berhubungan dengan paru-paru. Ini. Jadi ini ada apa? Nah, nih, tepatnya di sini. Nah, di sini. Kita tekan, ini yang kanan, ini yang kiri sama dua-duanya. Kita tekan gini. Nah. Ini adalah kalau orang batuk, pilek, masuk angin, ini pasti sakit. Nah, ini nggak apa-apa ditekan seperti ini. Oke. Oke. Untuk penderita yang seperti itu tadi yang berkaitan dengan pernafasan, batuk, pilek dan semacamnya, lakukan terapi ini selama paling enggak setiap hari 1 kali, minimal 1 kali, dan rutin setiap hari, maka insya Allah akan sembuh. Oke, terima kasih.